Ял хуҫалӑхне тивӗҫлӗ аталанса пыма майсем ҫителӗклӗ-и, тыр-пул, выльӑх апачӗ хатӗрлесси еплерех пырать? Ҫак ыйтусем ҫӗр ҫинче тар тӑкакансене кӑна мар, республикӑри агропромышленность комплексӗн ветеранӗсене те канӑҫ памаҫҫӗ. Ҫулланнӑ хастарсем хальхинче Канаш районне ҫитсе килчӗҫ, унти лару-тӑрупа паллашрӗҫ. Агропромышленность комплексӗн ветеранӗсен канашӗ республикӑра 5 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян асӑннӑ тытӑмра 500 ытла хастар шутланать. Ҫапла вӗсем час-часах пӗрле пухӑнса канашлаҫҫӗ, ҫамрӑксене усӑллӑ сӗнӳсемпе пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Черетлӗ тӗлпулу Канаш районӗнчи Пионер хуҫалӑхра иртрӗ. Вӑл ҫамрӑк-ха, пӗлтӗр кӑна йӗркеленнӗ. Пирӗн ҫавӑн пек ларусене пӗр яланах ирттеретпӗр. Мӗн те пулин пӑхса, пӗр-пӗр производство ӗҫпе паллашатпӑр. Хуҫалӑхсем хӑшӗсем лартнӑ тӗллев хуҫалӑх упраса хӑварас, ҫынсене ӗҫ вырӑнсем туса парас, ҫынсем валли кирлӗ пек укҫа-тенкӗ тӳлес. Урӑхла каласан, пирӗн паянхи кунччен ӗҫленӗ ҫынсем тунӑ продукци, тунӑ ӗҫе упраса хӑварас ӗҫлекен ҫынсем паян та йӗркелес тытса пыраҫҫӗ хуҫалӑхсене. Ал усса ларма хӑнӑхман ветерансем аталану ҫулӗсем шыраса малалла талпӑнмаллине пӗлтереҫҫӗ. Ӑнӑҫу вӑрттӑнлӑхне вара куллен йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе пынинче кураҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ветерансене тав турӗ, кӑҫалхи тухӑҫ савӑнтарнине пӗлтерчӗ. Малтан палӑртса хунипе килӗшӳллӗн 580 пин тонна тӗш тырӑ пухса кӗртмелле пулнӑ, паянхи кун тӗлне вара 700 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.